Hello, greetings in Jesus' name. Isor la salam sob ke janai di ase. Moi yate Nicodemus aru Jisu Krista la kahani kobole mon jai ase. Gospel, good news to renew and re-strengthen our faith. John chapter 3 verse 1 following te dikhi pai jai. Nicodemus kun ase koina sa time te tai toh Pharisee leader ekta ase. Jewish ruling culture laga dikhi ase. To Nicodemus Jisu Krista ke log pabole rati te kile aishe? Why did Nicodemus came at night? To ena moikhan question kura time te scholars point of view te tai rati te aha toh first reason toh criticism pabole mon nai. Kile mane, Pharisee khan Jisu Krista ke Son of God koina accept kurishe koile tahan toh synagogue pa bi expel kure. Aru tahan toh Jisu Krista la teaching toh lobole napare. Etu para tahan busti pa bi tahan ke expel kure. Etu la context ekta thakishe. Etu karne being a leader of Pharisee, tai bi Jisu Krista ke eneka encounter kuribole mon nai, din te manu pa dikhi na. Aru second toh kile rati te tai aishe koile toh, tai bi ekta Pharisee leader hoba, din te toh nijor la kam busy hoina thakibo, etu para tai eneka rati te aha ena dikhi pai jai. Aru third reason tai kile rati te aishe koile toh, tai private conversations, like tai jun ekla in depth pa etu kingdom of God tu janibole karne tai rati te aha ena dikhi pai jai. To tai rati te ahina Jisu Krista ke Rabbi ena matishe, teacher matina toh, moi apni janishe, apni toh ordinary manu nohoi, hoile bi Son of God. To etu kingdom receive kuribole karne ki kuribo lage ena question huda time te Jisu Krista pa etu Pharisee Nicodemus ke answer kura toh, "One must be born again," ena koi. Aru moikhan second time born hobo lage ena koa time te Nicodemus bi bishi mangsu te ba bhabna kurina, ama la pet te kineka iman dangor hoina aru second time ghushina jonam pabo ena hoina tai bishi etu dunia phale, mangsu phale bhabna kura time te Jisu Krista pa, "One must be born in spirit and in water." Atma pa aru pani pa, which means water baptism lobo lage. Faith confessions that Jesus Christ is the Son of God. Jisu Krista toh moikhan karne ahishe. Eneka koina confessions pa moikhan pani te born again hobo lage, atma pa ena tai ketia Nicodemus ke janai dishe, bujai dishe, aru tai jun ena conversations tu ena moikhan John 3:16 te dikhi pai jai. Nicodemus ke Jisu Krista pa koa toh, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that those whoever believes in him shall not perish but have an everlasting life." Baba Isor pa dunia te bishi morom kura karne Jisu Krista moikhan la pap karne phota la ase. To kuntu Jisu Krista to Son of God koina accept kure, etu khan to bachabo. Hoile bi Jisu Krista ke kun accept nokure, etu khan to hari jabo, perish hobo, norok te jabo, hell te tahan muribo, eternal death. To etu conversations jai jai na moikhan dikhi pai jai. Those who believe in God are not condemned, but those who do not believe are condemned already. Jisu Krista ke kun bisas kure, etu khan to condemnation napai. Hoile bi kun tu bisas nokure, etu khan he condemnation pai. Etu la piche te moikhan Nicodemus la kahani yate pa khotom hoi jai. Hoile bi John chapter aro following chapters khan pura time te Nicodemus pa bhal kam kura la bi thake. Etu ki ase koile to, tai din te Pharisee khan pa etia to Jisu Krista ke prosecution, tai ke false bisar na, false accusations, nohole ba tai ke dhuri dibole karne bishi koshish kurishe. Etu time te chief priest khan, temple guard khan ke order kure, kile Jisu Krista loi na tahan lote aha nai ena kura time te Jisu Krista pa koa nishina kunba bi koa nai, aru tai la mukh te kotha ola nai ena koa time te Nicodemus pa tahan la member Pharisee khan ke gali de, "Moikhan la law te nai naki? Moikhan law te likha toh malik pa mukh te kotha nola tak moikhan action nalobo. To apni khan kile tai ke eneka accusation di ase?" koina tai defend kure. Jisu Krista la rights te tai khara kura time te tai ke bi tahan pa rebuke kurishe, insult kurishe, "Apni bi one of them ase naki? Apni bi Jisu Krista la piche piche kuri ase naki?" koina Nicodemus ke tate condemnation pai jai. Aro yate lesson moikhan learn kurile para toh ki ase koile, tai agi ke toh previous te toh rati te ahishe. Bishi bhoi kurina tai la fellow members khan ke bhoi khaishe, tai la fellow co-Pharisees khan ke bhoi khaina tai rati te log paishe, rati te log paina tai jonom paishe. Born again in spirit hoishe, etu piche te tai Jisu Krista karne din te iman bright te etu nishina time te tai defend kurishe. tai la muk te kotha ola nai, aro kile tai ke eneka false accusations di ase. Tai la rights te khara kurishe. Etu piche te, etu ekla nohoi na tai service dishe, tai la gift, tai la blessings Jisu Krista karne offer kura dikhe. Etu ki ase koile toh, moikhan etu following passages te moikhan pura time te dikhi pa. Nicodemus pa myrrh aro aloes etu oil toh tai 35 kilos kini na Jisu Krista la etu dead body ke wrap kuri dibole karne Joseph te Arimathea aro tai duijun pa etu take care kura toh dikhi pai jai. Aro ena hoina tomb te tai jun pa he under their protections, under their, like, preparations for this burial rite etu kura la dikhi pai jai. To moikhan bi poila toh pap pa porta hoina, pap pa age te jabo napare na, we were hiding in the darkness. We do things that is against the will of God. Etu karne moikhan age te jabo napare. Hoile bi ketia life te Jisu Krista la morom, tai la grace toh born again hoise, etu piche te toh moikhan bi age te jai na. Now we are the children of the light, sons and daughters of the light. Etu karne moikhan Jisu Krista karne defend kuribole pare, Jisu Krista la bhal kotha kobole pare. Aro etu Jisu Krista la bhal kotha kowa pa, apni la life, moi la life pa manu ekta save hoi jai, manu ekta born again hoi jai. Etu karne andhera te bera Nicodemus nohoi, din te Jisu Krista karne defend kura Nicodemus hobo, aro tai service dia la Nicodemus hobo. Aji aibi moikhan bi andhera te berai thaishe, hoile bi etia toh Jisu Krista loa piche te toh eni buhi thakibole nohoi. We have to do something for the Lord. We have to speak out something for the Lord. Therefore, moi sob ke invite kuri ase, aji kun etu message hune, etu khan toh Jisu Krista karne moikhan life dibo koina janai di ase. God bless you all. Amen.